Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di kesempatan kali ini gua nggak review tembakau dulu karena gue baca kemarin ada yang komen minta bikinin tutorial ngelinting. Nah, hari ini gue mau bikin tutorial ngelinting kayak gini nih. Nah, ada juga jenis lintingan yang agak gede, ada juga ngelinting yang bongkot lancip. Nah, ini lintingan kecil nih, favorit. Jadi itu jenis-jenis lintingan, sebenarnya banyak jenis lintingan, tergantung selera. Jadi tutorial yang pertama itu yang lu siapin tuh papir. Lu harus punya papir, lu harus punya tembakau. Jadi kalau nggak ada bako, apa yang mau lu linting nih kan? Pertama-tama, nah ini yang utama, lu masukin bako ke papir. Lu masukin, jangan banyak-banyak. Ingat, jangan banyak-banyak kalau untuk pemula, nanti lu susah ngelintingnya. Kalau udah dimasukin, nah lu jepit. Nah, ininya dibikin miring, papirnya lu bikin miring. Bikin miring. Kalau lu punya kuku bisa lu garis gitu ya, biar dia ada jalan. Nih, udah lu padetin, puter ya, gampang gak? Gampang, ngelinting sebenarnya gampang gitu. Lu boleh ulang-ulang kalau misalkan itu. Nah, ini ntar bisa lu lem atau bisa dijilat juga. Yang gampang sih kalau gue jilat, nah, pakai lem juga bisa. Ini untuk lintingan sebenarnya gampang ya ngelinting, tapi kebanyakan gitu, wah gue nggak bisa ngelinting. Nah, sebenarnya gampang. Oke, sekali lagi ya, kita bikin biarin paham. Nah, ini lintingan kedua nih, kita bikin lintingan gede nih. Bakonya nggak apa-apa banyak nih. Nah, terus tetap sama, dilepit dua, cuma jangan terlalu ditekan. Yang lu tekan itu kertas sama kertas, bakonya jangan dipencet, kertas sama kertas aja lu puter-puter tuh kan dia bulat. Nah, dia nggak dimiringin tapi langsung ditekuk, tekuk udah bergaris langsung lu pelintir, jadi gampangan. Ini sengaja videonya nggak gue edit, nggak gue potong-potong, biarin lu paham. Tuh, ini bisa lu jilat lagi kayak tadi gitu. Gampang kan sebenarnya ngelinting. Nah, ini agak gede nih lintingannya. Gimana? Masih bingung? Oke, kita coba sekali lagi. Kita bikin yang bongkot lancip. Nah, kalau bongkot lancip itu bakonya jangan banyak, dikit aja, nah, sedikit aja. Nah, udah. Nah, ini kita pelintir, cuma dia lebih miring dari yang pertama. Nah, papirnya lu miringin, tetep lu garis, tekuk, pelintir, jadi. Nah, ini lintingan bongkot lancip. Sekali lagi gue bilang, ini video nggak diedit, biarin lu tahu linting itu gampang gitu. Kalau udah ngelinting gampang, lu ngebako nggak ada alasan lagi lu bilang, ah gue nggak bisa ngelinting, lintingin dong. Ah, jangan gitu, malu. Udah bakonya minta lintingin lagi. Jangan ya, belajar ngelinting sendiri gitu. Ntar besok-besok beli bako udah bisa, jadi nggak ngerokok. Tuh, gue udah punya 6 tuh batang buat ngopi gua. Nah, mantap kan? Ya udah, kayaknya gua akhirin dulu video tutorial linting. Mudah-mudahan cepet bisa lah, pada gampang kok. Yang penting kita semua sehat ya. Oke, salam ngelinting, mantap. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.